satu laras. Oke mas bro, kali ini kita lanjut berburu punai part keduanya mas bro. Saksikan keseruannya untuk hari ini mas bro. Kita sudah bersembunyi di tenda ini mas bro. Mudah-mudahan punai tidak lihat kita. Kita sambil nunggu mereka datang. Oke, lanjut terus ya, saksikan keseruannya. Kita bersiap-siap dulu bro, senapan. Bro, kali ini senapannya lain lagi yang kita pakai nih. Kita pakai senapan legend look senaji. Kita pakai senapan ini. Mudah-mudahan ada rezeki senapan ini. Kita bisa poin lagi mas bro. Kita persiapan senapan ini di sana. Oke, kita masukin ke sana dulu. Oke bro, ada di sana bro satu. Sampai kepala itu. Mantap cuy, itu. Mantap mas bro. Poin satu. Oke bro, ada di sana bro satu. Oh, mantap bro. Satu bro. Bro, ada dua lagi bro datang. Aduh, lupa diisi pelurunya bro. Ada. Oke bro, kita udah lama nunggu, kayaknya sudah nggak ada lagi yang datang nih bro. Kita lanjut lagi kemudian hari ya.
kita cuma dapat 2 ekor bro hari ini, poin 2 ekor bro bunenya. Ternyata masih unit legend masih bisa dipakai mas bro. Oke bro, lanjut di video selanjutnya ya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Salam satu laras Indonesiaku.